Tunku ARP Rahul Gandhi Hemprek aputhak kaningje kan lake lam chobei, ili kaningje tap, aputhak kaningje tap. Pini arni nanglitum nang-arjulo mesenlo, ahok alam klangnei. Pini arni jitu dak India along, dei, itum independent longlok pen kadokave Karbi Anglong aphan kipitang an akam tame kopilo. Pini Sixth Schedule punon Gandhi family lapen Congress atumsi kipilo, lapen 244A punon, hadak jitu ka-implement amendment kuri sitame lake Congress atumlo. Pini arni MOU punon, MOS punon, kadokave keklem tekang an sitame Congress party pen belek apak ta klemklelang. Lasi keduk kelak punon, khei aphan punon, tribal punon, indigenous punon, labangke aphrang pen Congress atum arsi krung pen kematha ajoine si pini kedolo. Lapen jitu Congress along ke lason a-beauty lo je, Rahul Gandhi lapen Gandhi family abangke lam kaningje lote keklemlo. Non abangke chokdak si ningjelo je, party nelitum central along form lo pote aling pen le non 244A ke implement lopo, lapen Sixth Schedule jitu a-values lapen ideas tame, akai tame paplenglim pensi padopo, athema non abangke Sixth Schedule pu a-concept thangta avelo, Himanta Biswa Sarma arobor stamp, Tuliram Ronghang, hala putula kepakan ali, chabi pulote kan pu la-an detlo. Lasi alangtum kaningje laba arjuje, alangtum kaphere kathirik non abang, alangtum ke, netum ke remdet ta phere thai ave. Ne alangtum ke remdetlo pote jail pirthe kadokave si kenam dai, ahem arit pirthe, nahok tame alangtum chedo thai ave, rat atum chinitanglo, alangtum kechonghu, keklem kehingno akam ke. Ilitum ahomas kadokave apuri bek an tame BJP kevang ahutsi, kadokave ta acham kedamlo, kehingnolo, kememelo. Lahenlo je BJP atum nangtum ningje thai ave, jongsi nanglitum Hemprek aphan matha, Sixth Schedule aphan matha pulote BJP along kedo atum an tame ladak alanglitum hoi pensi, media hoi pensi nangtum aphan palo ning chiru noi, apor dolang BJP along 1250 toka lapen sang 5 kg kepathu a-politics dong pathuri, Tuliram Ronghang hingno, inut besa amonit pu chinilor ke nanglitum dunbom nangne. Lalo nanglitum aphan pachini ke. Kardom. Nangli kono vote pen hai kina. Ne chipindak alam ningje je, voiphit tame, rat atum chesik tanglo, rat atum ke-ong o vote pensi pahai pu. Athema BJP atum along ke monit keme nangne. Laso apotsi Doctor Numal Momin aphan tame, non Surjya Rongphar aphan abangke 100 gun, 101 an agun akeme lang, voiphit tame alangphan ticket pipe, alangtum ke kechonghu atum, pine kehingno akam keklem atum, ahem arit kedo atum, dei, long 101 bak, long 10 bak ahem kedo atum aphansi BJP atum along kenai. Laso apotsi rat atum abangke, non abangke vote kipi pen alangtum aphan hikha pipo, latum aphan lesson pipo lahenlo. Oh, sir, BJP atum a-meeting tin along setame Orunodoi longlo pu alam si ningje, versi Congress asorkar abang setame Orunodoi kedo pu ma? Orunodoi pu alam kali. Nanglitum ning chibing na Congress, BJP abang ave aphrang ke Congress. Halaso ahut abangke kopi pi scheme lo kedo. Ayoni, Mayoni, Baido, widow pension, old age pension, okorjang atum pinan kedo keder aphan 10,000, medical allowance, medical assistance, lahai dopik, lasi non tame ilitum abangke already guarantee. Piloma, isi a-promise already do-etlo, non ta lamchak do-etlo, laso lamchak abang piloma, pai atum business kechoklem aphan 50,000 pipo. Kesar atum aphan 1250 toka latum aphan akai tame pension pipo. Lapen abangke 25 lakh, lakh 25 an se kechelang aphan, alangtum aphan life insurance pipo. 10 lakh jitu indigenous amonit atum aphan longle patta pipo. La-anchot ta kali miyadi patta alangtum aphan pipo. La-anchot kali Zubeen Garg aphan sitame, Himanta Biswa Sarma niyai pithekthedetlo, election aphrang te vote nangpi nangne, niyai pithekthe pu, lasi Congress atum ke ni 101 angbong Zubeen Garg aphan sitame niyai pipo lahenlo. Dei.